De la gara de las villas romanas a la terraza de barrios de emigrantes, una nueva ilusión para todas esas vidas que atormentadas y desesperadas solo miraban adelante. Tendederos llenos de ropa de trabajo, las vistas más preciadas de entonces, en la puerta la cortina de canutillos, la dignidad de un barrio obrero querido. El itinerario de vuelta al cole siempre era entretenido y divertido. Demorábamos en los pisos rosas, cambiando cromos y echando el partidillo. Jugando a las chapas en las jardineras de la Gripia o en la Feria de las Arenas, asombrados por el dragón y el saltamontes. Viendo a los mayores montados en los autochoques, con chasis a toda pastilla y sin resquemores. Absurdas ilusiones de cuando fuésemos mayores, felices en un barrio obrero en el que aprendimos ciertos valores. Respetar a nuestros mayores, orgullosos de nuestra ciudad. La vieja Egara nos acogió sin tapujos, pero también nos enseñó a respetar. Quizás la nostalgia ha invadido mi ser, desbordado de sentimientos, nada queda de la esencia del ayer. Una ciudad que nos dio libertad, un barrio que nos invitó a soñar, unos niños que se sentían protegidos y arropados por las murallas invisibles de Egara. El lago chico y sus tenebrosos misterios, ese puente verde bregando con todo. Aunque todo esté prácticamente idéntico, el corazón me asegura que todo es distinto. Deshumanizados y desarbolados han quedado los principios que un día tanto autóctonos como emigrantes donaron a la vieja Egara. Apenas reconozco mi ciudad, apenas reconozco a sus gentes, la razón sollada por los suelos en las entrañas inquieta se revuelve. Hoy salgo de casa esquivando cacas de perro, mirando hacia otro lado del portal que venden droga, mientras observo como un transeúnte busca en la basura. Desconozco mi ciudad, impregnada hoy de inseguridad, escasa de alegría, la frustración convive y nadie lucha, solo sobrevive.